Ya, lapar ya, mau nyemil. Oh iya, ke warung Kak Puji nih, enak tuh. Iya. Aduh, ini mah tugas-tugas nanti aja dulu. Yang penting perut kenyang. Lapar. Aduh. Kumaha ieu teh? Saya mau pamer sama cewek inceran saya, tapi saya nggak ada motor. Masa harus jalan kaki? Wah, ya. Bener. Purkon, dia kan banyak motor. Kak Puji. Apa? Mau beli apa? Beli mie sama es. Mau ngutang apa beli? Kalau ngutang nggak boleh. Belilah, aku kan anak orang kaya. Ya udah tunggu ya. Nih Furkon, mie MS-nya udah jadi. Ya, makasih Kak Puji. Ya. Makan nggak ngajak-ngajak. Kang Asep. Makan Kang Asep. Makasih. Kenapa perutnya Kang Asep? Kok dipegangin begitu? Iya. Saya sebenarnya sih mau minta tolong, mau pinjam motor ke depan. Kayaknya saya keracunan makanan. Waduh, harus buru-buru disembuhin tuh, Kang Asep. Ya udah, yuk saya anterin. Waduh, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Saya masih bisa kok kalau cuma ke depan doang mah. Serius, Kang Asep? Bener. Tapi jangan lama-lama ya, Kang Asep. Soalnya nanti papi nyariin. Enggak kok, corong cuma ke depan doang. Terus jangan lupa pakai masker. Soalnya hansip di depan galak. Duh, masa cuma ke depan doang harus pakai masker? Ya udah, Kang Asep, tapi jangan lama-lama ya. Oh iya, enggak, sebentar doang kok. Ya udah, tuh kuncinya yang gantung. Suruh pakai masker nggak mau. Bentar ya, Kon. Kacamata. Tugas gua menjaga perbatasan kampung nih. Buat warga yang lewat yang kagak pakai masker, wajib gua stop. Gua kenain denda. Karena protokol pemerintah wajib gue jalanin. Apalagi ini tugas dari Pak RT dan Pak RW. Op, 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 op. Lu, gua denda. Heh. Lah, kamu siapa? Main denda-denda wae. Gua keamanan di kampung nih. Ditugasin oleh Pak RT dan Pak RW. Waduh, bener kata si Purkon. Sejak kapan Hansip main denda-denda? Sejak gua dilantik sama Pak RT. Meni ribet pisan ya Hansip teh. Saya kan cuma mau ke depan, Pak. Ini protokol pemerintah. Yang nggak pakai masker wajib gua denda 15.000. Heh. Ah, ini ribet pisan. Iya. Besok pakai masker ya. Lumayan, 15.000 buat ngopi gua. Mau kemarana? Mau ke depan, Kang, mau beli pulsa. Diantar atuh. Panas tahu. Gak usah, Kang, makasih, jalan kaki aja, orang deket kok. Oh, ya udah tuh. Dah ya, Kang Asep. Oh iya. Ampun, cantik pisan. 3 hari jemur ginian kagak kering-kering. Hah. Kalau sekarang mah kering kali. Nah, inilah gua nongkrong. Tahu? Sedap bener. Hai, eta si Bangor. Hei, Bangor. Keren sih ya. Biasa. Cium ya? Najis. Muka lu kayak capung Madagaskar. Wah, atuh. Tinggal ya tuh ya. Motor. Waduh, motor baru nih. Keren atuh, Nung. Motor baru, Nung. Paling kredit. Wah, kata siapa kredit? Cash ini, Nung. Coba nyalain ituannya. Klaksonnya. Nggak percaya pisan. Tuh kan bunyinya aja dit-dit. Oke, Nung. Oke, Nung. Apa sih? Telepon, Nung. Teleponnya udah kayak ada bom lu. Awewe, Nung. Awewe. Halo. Halo, Bebe. Iya. Aku punya motor baru dong. Aku lagi di jalan nih. Oke deh. Ah, tolong. Aduh, eta motor aing dong. Aduh, ampun. Ada motor batur dong, ada motor aing dong. Aduh, kemana sih ya, Nung? Ampun, ampun. Aduh, Kang Asep kemana ya? Kok jam segini belum pulang ya? Nanti papi nyariin. Harus cari nih. Cari nih, harus cari. Ya udah deh, cari. Kang Asep. Motor mana? Motor di bawah si Nunung. Papi nanyain. Ya udah, cari atuh yuk. Kamu ke sana, saya ke sana. Ya. Ya udah. Ngapain nyari-nyari motor si Purkon? Ntar juga Nunung pulangin. Lah, ini ribet pisan. Mending aing balik lah. Pisau baru noh. Wah, ngomong. Kena lo. Eh, Buset dia. Kartu merah. Lu gue denda. Udah kayak raja aja lo. Ini motor dua kali lewat. Eh, Bandeng Pesmol. Ini motor baru sekali lewat sini. Lu satu kali lewat. Ini motor udah dua kali. Gue denda 50.000. Plus lu udah nabrak gua. Wah, buset, udah banyak amat. Ini tugas negara. Sekarang udah lagi PSBB. Yang melintasi lewat perbatasan di kampung yang kagak pakai masker, gua denda. Jadi gua harus bayar 50.000. Hah, lu udah dua kali lu bikin kesalahan. Motornya bukan gua. Waduh, mana kagak ada duit lagi. Ya udah gini aja dah. Ini motor lu bawa ke pos lu. Gua mau ambil duit. Ya, Jangan lama-lama. kagak. Di bang bentar doang. Ya, Ya, lu bawa sono. Gua ambil duit dulu ya. Lama gua gedik nih bocah nih. Gedek banget. Hah, ini motor, ampun dah. Hah. Motor pakai diambil. Untung kunci sama gua. Suwe banget sisanya. Sepi banget. Deh pakai ditutup. Kunci lagi. Si Sanip ngapa jadi begitu amat ya bocah ya? Rasanya dulu kagak kayak gitu dia. Semenjak jadi hansip, gua rasa dia jadi begitu. Ini bener tuh orang. Tapi nggak apa-apa. Kuncinya sama gua. Pengen tahu dia bagaimana balikinnya ke gua. Bandul mendingan ah. Titik Jujang Semarang. Wah. Sitit Jujang Bang Lulung. Kalau ambil kisah di kampung orang. Bang Nunung. Motor mana? Motor apaan? Yang gede. Gede yang mana? Motor siapa? Kata Bang Asep sama Bang Nunung. Asep. Wah, itu motornya. Itu bukannya motornya Asep? Motor saya. Sini duduk. Motor lu sama si Sanip. Hah? Sama security? Iya. Ya. Nah, gini aja deh sekarang. Lu punya duit 200.000 gak? Ada sih, Bang. Yaudah sini, gua ambilin motor lu. Bener ya? Iya. Ini. Ya. Asli kagak tuh? Asli. Tuh. Ya. Dah, pokoknya lu tenang-tenang aja di rumah ya. Ntar gua ambilin. Bener. Iya. Papi nyariin soalnya. Iya, udah bawel banget kayak nenek-nenek lo. Sono. Dapat duit 200.000. Ah, udah culun bego lagi dia. Aduh. Gua harus ke tempat Sanip nih. Tidur aja. Tidur aja.